Pakaiyin chemjam le tengchan mi ahuhhing poi. Ijeh inem itile hiche gal kisat ding hi Pakai galsat ding ahi. 1 Samuel bung 17 chang 47. Hello, sopite ho. Tunin David in Philistine mihatpa iti ajo a, Israel te chu Philistine mite khutna kona iti ana jalensah ham ti thusim ana ngai kit ute. Hiche phat lai hin Philistine te le Israel te ana kido uvin ahi. Hichun Philistine te galbol din Judah gamsung Sokoh khopi a akikhom un, Sokoh le Azekah kikah Ephes Dammim a ngahmun akisem uvin, chule Israel te jong akikhom un Elah phaija ngahmun asem un Philistine te toh kisat din gotsan aum tauve. Hiche ahin Gath khopi a kon Goliath kiti milen mihat khat aumin, ama hi tong 6 le khap 1 jenin asangin, sum-enga kisem ompho kilogram 7 a gih akiah in, chule alukhuh jong sum-enga kisem akikhuh in ahi. Akeng teni jong sum-enga kitom jol ahin, chule atenglung jong sum-eng jeng ahi. Atengcha le atengpeh jong thih jenga kisem kilogram 7 jena gih ahin, alum chu sepai khat in amasang sanga apohpeh tho ji ahi. Goliath hin niseh le Israel te achouvin asam jin hiti hin, Vo solsohte, tutah a hikoma hi Israel sepaite kachou nahiuve. Kakisatpi ding khat hung kilhengdoh un. Aman eijo a eitha le keiho nasoh un pang unting, ken kajo a katha le keiho soh a napan diu ahi, tin niseh le Israel te chu achou jin asam jin ahi. Ahinlah Saul le amiten Goliath kisen ajah phat teng uleh alung u athoi jin akicha behseh jeng ji tauvin ahi. Hiche lai hin Judah gamsung Bethlehem khopi a kon Ephrath phunga mi Jesse kiti mi khat aumin, ama hin chapa get anei jin, achapa masa thum ho Eliab, Abinadab le Shammah chu Saul toh gal asat khom jiu ahi. Chule Jesse chapa aneopen chu David ahin, ama hin Bethlehem a apa kelngoite chinga pang ji ahi. Nikhat hi Jesse in David jah a bu honsa kilogram 10 le changlhah lhon 10 hi pon, ngahmuna na ute gathah in, chujongle bongnoi ha 10 jen jong hi gallamkai pu din choijin, na ute itobang uva phapha hinauvam gaven. Nakimuto u kahetna dingin thil khat beh hin pokit in, tin David chu a ute koma din ana solin ahi. Hiche ahin Israel te galmuna akigotdoh uva, galsat dinga lhang asap pettah un David chu ngahmun agalhungin ahi. Hichun David in neh ding apoh chengse chu neh le chah vaipopa henga adalhan, galmun lang adelin a ute koma achen, iti nauvam tin adongin akihouvin ahi. Hitia a ute toh akihou pettah hin, Goliath in nidanga ana bol ji bangin Israel te ahin chou kit tan ahile, Goliath amu phat un Israel te kichan ajamun, Veuvin, hichepa khu ngaijun, ami choupi khu. Hichepa thatthat chu Saul lengpan kipaman lentah peh dia atepsa ahitai. Chule lengpan achanu toh akichensah a, a insung mite jong kai adonda ding ahi akiti uve. Chuin David in akoma umho adongin, hiche Philistine pa thatna Israel te vettoma huhdoh mi chun ipi amu ding ham atile, akoma umhon Goliath that penpen lengpan bolpeh dia aseipeh David chu aseipeh tauvin ahi. Hitia David le miho kihou chu David upa Eliab min ajan, David chunga alunghangin, hikoma ipi nahung bol ham? Gamthip noija nakelngoite kon nachinpeh ham? Mi kamtam, gal kisat vea hung nahi chu, atin ahouse tan ahi. Ahinlah David in, ipi kabol ong, thudoh jong kanei mo ham, atin, khatpa jah a adoh bangbang adong kit in ahile, adoh jousen adonbut nau kibang cheh asei tauvin ahi. Chuin mi phabep min David thusei chu Saul lengpa aseipeh uleh, Saul lengpan David chu ahin kou tan ahi. Hichun David Saul lengpa kom ahung lhung phat in, Saul lengpa jah a, Vo lengpa, koiman hiche Philistine pa khu ginlou hel ding ahi, ken gathat nange, ati. Ahinlah Saul lengpa in, ahipoi, iti sat jouving natem, nang khangdong cha bou nahin, ama khu ahinkho sunga sepai mihat hung hipeh ta chu, ati. Ahinlah David in, Vo lengpa, kapa kelngoite kaching jin, Sakeite ham, savomte hamin, kelngoite alhoh teng anung kadel jin, kabokhum jeng jin, kelngoite kalahpeh jitai. Sakei ham, savom ham chun, eidel teng alolin kamanin, tol jepnan kanei jin kajep dei jitai, ati. Chule David in, Sakei le savom bon katha joule, hiche cheptan lou Philistine pa, Pathen hing jing sepaite taitompa khu katha jeng ding ahi, ati. Chubanin David in, Sakei le savomte a kona Pakaiyin eihuhhing le, hiche Philistine pa a kona jong eihuhhing teitei ding ahi, atile, Saul in aphaichen, Pakaiyin lhonpi hen, atin, agalvon thih ho chu David akivonsah le David chun, hitobang galvon chu akivon khah lou jeh in, achat thei tapon. Hichun David in lengpa koma, Hitiho pum hin kei gal kon thei ponge, atin, galvon chu asutnin, chuin akelngoi chinna tenggol le sakhao achoijin, vadung song jolsel nga alan, asakhao sunga akipoh in, asongsena bom chu akhut a akichoijin, Philistine mipa Goliath toh kitoh din apotdoh tan ahi. Hichun Goliath in jong David lam ahin jotna ahung nai jepjep le, David chu phatah in ahin mu thei tan, Ipi bolna dia tenggol chu choi nahim, uicha a neigel ham, atin Goliath chu alunghang lheh jeng tan ahi. Ajeh chu David chu gollhang chapangcha bou hi nalai ahin, chule tengcha chemjam chule galvon imacha kivon louva ahung chu anoise behseh jeh a hitia chu asei ahi. Chuin Goliath in a Pathen akouvin David chu agaosap khumin achouvin, Hungin nalung chu jul leuva, ganhing ho kahoppeh ding ahi, ati. Chuin David in jong, Keitoh kisat dia chemjam le tengcha chule tenglung thoa hung kon nahin, kei vang natai tomtom jeng Hatchungnung Pakai, Israel sepaite Pathen mina nangtoh kisat dia hung kon kahi. Tuni mongmonga Pakaiyin nang kajona dinga tha eipeh a, kajo teng nalu katan ding, chuteng Philistine te sepaite thilong ho chu jul leuva ganhing jouse vahna kanei ding ahi. Chutah le Israel ten Pathen aneiju hi vannoiyin ahet ding, chule hikoma um jousen amite huhhing dia Pakaiyin chemjam le tengcha angailou mucheh untin, chule Pakai chu gal jou jou jeng ahi ahet diu ahi, ati. Chutah in Goliath in David kisatpi dia ahin jot phatnin, David in asakhaova songchang khat asatdoh loijin, asongbom sena a Goliath ase jeng le achalpang laitah asep khan, alugu asep vangin chuin Goliath tolsenan akinei jeng tan ahi. Chuin David in adellut paijin, achunga apansan Goliath chemjam chu apaiya konin asatdoh in, alu atanin athat tan ahi. Hichun Philistine ten amihatpau thi amu phatnun ajam tauvin ahile, Israel ten lhang asamun, Philistine te chu adel tauvin, Ekron kelkot phung geijin adellut uve. Chule Philistine te machang ho chu Gath le Ekron geijin akijam thangsoh jeng uvin ahi. Israel ten Philistine te adelnauva kona ahung kile kit phatnun, Philistine te ngahmun jouse achom tauvin ahi. David in Goliath galmanchah ho aponbuh a akoi denin, Goliath luchang chu Jerusalem a ahin pon ahile, mipi hon kholhang asam uvin, Saul lengpan asang sang athatnin, David in vang sang som sang ja athat e tin asam tauvin ahi. Hichun Saul lengpa sepai lamkai Abner in David chu Saul lengpa henga apuilut tan ahi. Hiti hin chemjam manglu helin, songbom le songchang khat seh in David in Goliath chu athatnin ana jou tan ahi. David le Goliath thusima kon kihilna thei chu ahile, kiletsah hoitho le hamnop hi lhuhna ahin, chule igalmi akinoise ngaipoi ti eihil uve. Chule Luke bung 1 chang 37 a kimu bangin, Pathen dingin imacha ahimo umpoi ti hiche thusima kon jildoh thei ahi.